Terindog. Good morning Pilipinas, mga Bicolano sa man napartikan mundo. Welcome po sa inyong programang Morning Hearing sa DCGB. Sa programang ini, bawal ang kidit, bawal ang babloy, bawal ang murusot habang naka-morning hearing. Kasabay niya to sa Technical Department si Juna Pulis, sa Newsroom News Director Mar de la Cruz, sa luwas mga tugang kasanggata and Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta ngunyan pungalaw. Good morning Legazpi City. Siring man mga tugang, kay bata po dyan mga tugang ang satuya tabing Chief Reporter Jimmy Nazalita, Alar Mario, Karen Ala, Joshua Bino, Angel Mustasa, Jomar Bien. Sa Manibela wala si Boy. Wala si Boy sa Manibela ngayon. Good morning Manong Leonito Gaviria. Sabi niya, God is good all the time. Tama amigo. God is really good all the time. Manong Leonito, maray na aga po sa imo ha. So mga travelers dyan, magandang morning Pilipinas. Hello, how do you do? May mga okasyon mo yan, magandang morning na sa Indogabos ha. Kumusta lamang po ang satuya ng mga birthday celebration? Para po sa gustong magpaabutin mga reactions, buda mga greetings, text lang po sa 0969-088-5548. Smart yan. Sa Globe po, 0966-203-0034. 0969-203-088-5548. Sa Globe, tabi 0966-203-0034. Good morning! Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao, mga Bicolano sa inman na partikan mundo. Ini po si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Dili po sa inyong programang Morning Hearing sa DCGB. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Buena manong bareta, mga tugang hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Buena manong bareta sa Morning Hirit. Jimmy, nasa linya. Good morning, Jim. Kaming Jimmy. Jimmy. Kaming Jim. Nawal. All right. Nawala si Jimmy. Digdi na lang. Nasa yun tadi nagkukontak dyan, John. Gari may diferensya ang mga signal tadi. May mga diferensya ang signal ta. Hello, good morning. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay sa buhay naman niya itong mga istorya sa ibong kankadipisilan na pigampang na krisis ngunya na panahon personal na pinagbisita ni 3rd District Congressman Adrian Salceda ang mga parasira digdi sa mga coastal barangays kan distritong sa iyang nasasakupan asin pighatod man ang mga ini nin mga food packs maski puro paano makagian-gian man lamang sa araw daw nindang sakripisyo bilang mga parasira. Mientras napigga dangugman kan congressman an mga hinaing kan mga Fisher Folks kung saan kasabay an sektor na ini sa mga pigga tatawan niya nin pagreparo asin pagrepresentar sa abot kan sayang kakayahan para maabot man nin serbisyo kan gobyerno an mga parasira kung saan katuwang an mga ini araw kan mga parauma na kinakaipuhan ayudahan sa presenting krisis na kinakahampang sa pangpinaba na problema sa ekonomiya. Katakod kay ni ang congressman nag-report man sa mga parasira kung ano ang mga bagay na pagtrabaho niya sa kongreso. Siringkan pababa kan excise tax kung saan saro siya sa principal author nagtao sa presidente ka nasyon na suspendero na ang tax na ini para mabawasan lamang ang kagabatan kan mga tao sa pigpapasan na mga problema sa buwis dangan ipig-istorya man niya bibi sa mga parasira na siya man ang fundamento sa pagbusol sa Kongreso ka National Minimum Wage sa mga obreros digdi sa inchirong nasyon. Yan, BP ang sa tuyang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto,
Tuloy-tuloy ang mga balita. Duman man kita mga tugang kay Karen Ala. Karen, good morning Karen. Yes, good morning, VP Henry. Pinagdigido ng Unyan kan Parokya Katedral ni San Gregorio Magno sa Old Albay District ang gabos na paagi na mapairay ang rinaot na imahen ni San Gregorio Magno kan nakaaging aldaw. Iyan basado sa ipinaluwas na opisyal ng payag kan Kura Paroko na si Reverend Father Lyndon Balubar na sinabing pinagpaparetisan na kan parokya ang pag-ayos kay ni tanganing maging presentable ini sa gabos ng mga deboto asin parokyano asin maibalik ini VP Henry sa kamugtakan tusog man sa ipinangako kan simbahan sa pamilyang may tagsadiri kay ni. Aminado ang simbahan na namumundo sinda sa siring na pangyayari halagat idok na nagpapasalamat mandiraray ang Kura Paroko sa mga taong nagtabang nga ni imagine malinaw ang nangyaring insidente, partikularmente anday na pinagnaranan na babaeng naging testigo sa pamumukpok asin pagdisikrar kan centenarian image. Nagpasalamat man giraray ang Kura Paroko sa Legazpi City Police Station asin kay Mayor Hisham Ismail sa makaskas na pagresponder sa insidente. Mantang makaskas mananamiglidan an may pagdibo kay ni asin pati naman sa pamilya Boras na may tagsadiri kay ni sa tiwalang itigtauman giraray sa simbahan asin makaskas na paghiro sa insidente darakan sa indang makusog na debosyon sa Atama na Santo. Matatandaan bagabi kan Huwebes nagpaluwas ning pagkadisganar ang pamilyang magpagsadiri kan imahen matapos ining aligaran na pinagpupukpuk di matagas na bagay sagkod na magkaparasa magkagaras ka sukamot payo asin original na matakan santo asin susog sa napag-araman kan pulisya may mental health condition ang lalaking nasa likod kan insidente. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa report. Hali po dyan sa aluan. Mga tugang 21, magalipas ang alas 6 din morning para po duman sa mga greetings natin. Digdi po kamo sa 0966-203-0034 para po sa Smart 0969-088-5548. Good morning Tabi sa mga taga Legazpi City Albay. Yan ha, sa mga taga Legazpi City Albay. Good morning pala. Ang gusto kong sabihin, good morning Tabi sa mga taga Albay Public Market sa Albay District. Good morning Tabi sa Indogabos. Ismail, God is good all the time. Alarmario, nasa linyaman. Good morning Paringal. Morning, Pades. Shout out muna sa mga Mr. and Mrs. Federation. Oh. Salamat po sa pagbisita ka sa Banggi, hindi sa Taisan Covered Court, sa Pabaylikan Parokya, Foricos, sa paabot yan sa pangenot ni Father Rex Arjona. Confirm pa na may bago naman na modus ko niyan ang mga sindikato gamit ang cellphone. Dahil na nakiklik itong modus na nanggana ka ngaya sa parapulmi, kaya magpadara kang cash para iproseso ang premyo. Bago naman ngunyan. Not titreaten ka muna. Oh. Papatakoton ka. Nako. Nin boses lalaki. Nako. Nagagadanon ta ka ngaya. Nako. Sa may atraso ka sako. Nako, pangyari. Oy, sa pagkabigla mo, siyempre ka man daw apudan ka yan. Makikig ka, di ba? Dakulaan boses, matatakot ka talaga. Ito pala, mind conditioning. Pag, siyempre, matatakot ka. Yan. Taod-taod, may boses babae naman na yung mangyari na numero, maapod sa imo. Pagpasensyan mo ngayon ito si Agom, grabe ngayaan problema mi sa aki ming naghihilang. Ay, nako. Yun na yan. Drama. Drama. Bata ngaya, balik-balik na ngaya kami sa ospital. Ay. Wala kami pambayad. Bata ngaya krisis ngunyan, mga ng gasolina. Yan. Ano na ngaya sa pagkabuhay mi yung kaya malibong ngaya ang payo ka to ni Agom. Dahil pasensyan mo na ngaya tabi. Kadaklan kayo ning pigibiktima
sa mga mabubuot, Mm. arogan, padi, Yan. mga taga-media, Oo. arog kay Father Rex, mabuot. Okay. Kaya si Mm. Father Rex, biktima kay ni. Mhm. Na-confirm taga Subanggi kay Father Rex na biktima siya, pero nag-Malaysia siya. Oho. Sige dan, turo Tagalog. Ay, nako. Oo. Mabikol, mga Tagalog. Kaya Mm. nag-Malaysia siya. Mm. Big pa double check man ko ta sa so pag trace baga kan numero na naman pala natin trace yan ta si salidaan ang SIM card. Ang SIM O, card yan. pa di, naka-register ang number. Dahil Sa sarong man kaya lang. pwede ka pala magbakal kay SIM card tapos ang duration ka yan mga sambulan man gayon. Kaniguan, Pag dahil ka nagagamit? nag-register, dahil mo na magagamit, itatapok na ninda, mabago na mag-SIM card. Oh, pangyari. Di ko aram yan ha. Sabihin mo, Yes, man giraray ito. mabakal, So, magpa-register. bumakal ang SIM card, nagagamit mo. Nagagamit na yan. Pero mga sarong simana sana, sambulan man pag di mo gayon. na-registered, may na-expired siya. Expire siya, mabakal ka naman bago. Kaya dipisilon matrace. Di man pala nako. Inotil man giraray so Yung ni registration. Buda, kay tubaga, ang patubod na ang gabos na ngaya SIM card, i-register yan, pag ginibo mo sa kalukuhan, madaling maaraman, madaling madiscover kung si Sayan. So loko-loko, mas matali. Magansisay niya, Kita baga? madaling maaraman, pero iyan pala, Ah. nako pangyari sa mauraro. Kaya ingat kita. Oo. Ingat kita si Father Rex, biktima ko ta yan. Oo. Dahil man siya nagtubod, dahil man siya nakatao. Ang problema, si Badang Padi nakatao. Nako. Kaya sa totoo lang pa di, ako pambihira ako mag-reply, ako si mag-cellphone, pag di naka-phone book, pambihira yan. Totoo yan. Di ba ako mapasimbag pag di naka-phone book sa kuya, sa personal kong number eh. Pag dahil nagpamidbid, Yeah. mas nga nagpamidbid, ingat mangyari, tabakan mo ng gamit ngaran. At ayun na nga eh. Budaan, pikingatan ko. Tabakong pag-upload. Hello, good morning. Tapos yung gatas po. Wala ikon, ano yun eh, so, Ah. hello, Ano? Pipi. Hello. Okay, man po. Good morning. Good morning, Henry. Yeah, good morning. So, pinadala mo na po. Pigtatag. Ingat kita. Pero seriously, kung sabihin pa di, ang cellphone number nagagamit pa mangyari sa scam, sa likod kang sa tuya na batas sa cellphone number registration. Nagagamit Well, di pa mo pala basta-basta masusog yung konsenta. Igwad ang data privacy. Pangyari sa mga baka. Okay. Kani ring mag-expire, nagamit na sa kabuhan. Nagamit na sa kabuuan, di tapok naman. Tapok naman, mabago Nako. naman siya. Ay, nako. Kaya ingat kita, Yeah. yun ang style, mind Yes. conditioning ko na, tatakoton ka, mapairak na. Pag may rakon ka, Tapos na. rimate. Rimate. Majikas ka naman. Yan. Okay. Kaya ingat tabi kita yan pala ng bagong modus ko niyan. Anti-biktima, nagkapirang padi. Sa mga mabuot pala. Mabuot. Kaya ingat lang mga taga-media nga mabuot-buot. Yan, Kaya si yan, BP yan. Henry, mabuoton. Yan. Yun ang God. Tapos namalisyan kang may kwarta. Anya, ako na ibang kumamalisyahan. Okay. Kaya tabi, ang impormasyon. Alis Alawas, Alarmario, DCGB. Pangyari sa maabaka. O ingat po kamo ha. Yan na report ni Pading Alarmario. Tamay mga nabibing ibang modus naman ha. Sagin may lalaking iwalon ka, patakoton ka, tapos biglang may maapod naman na babae, mahagad ki dispensa. Tama istorya kan sitwasyon kang buhay ninda. Tapos may hira ka mapadara ka. Yan ha. Ingat po ha. Pero aram ang the best dyan, day ka magsimbag ki apod na day naka-phone box sa cellphone mo. Bako John. Takon ang tao interesado sa imo na makihoron, ma-text yan, mapamidbid ako nga sa arog kay ni, pwede nga po magapod. Ako pagday ko, pag day naka-phone box ako yung cellphone ang pangaran, aram kong day ako naka-phone box, day ako nag-upload yun, titext ko muna yan. Titext ko muna yan. Kaya, ilingan na ang ang sitwasyon mga tugang. Kung ano-ano na naman nakababalaghan mo ng mga scam.
Ang pigigibo, mga tugang sa satuya, tabi na palibot ka nagkakapira gamit ang cellphone. Oh. Ngunyan baga, iyan, dahil lang sa SIM registration, madali dang maraman. Kung ngunyan, di pisilo nun, pag may reklamo ka, kontra tabi sa cellphone number na nagaparaapod sa imo. Di ba? Dadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Nasa linyaman, mga tugang, ang dagdag na report. Hali po dyan sa... Ay, paling alam mo na, mali yung napindot ko eh. Mali pala. Sandali lang, Angel. 5:30 na. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. 5:30 na. 5:30 na. Naligo ka na ba? Pwede. Magkarigos kaya tab-tabing mo niya na panahon, Headline sa mga bareta sa Lado Nacional, News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan, guidelines para sa 10 pesos kada litro na fuel subsidy sa mga PUV papaluwas kan LTFRB. Nagkapirang tsuper ng jeep na baldi sa nakaarungang oil price rollback sa masunod na simana. Nako. Mantang, dito nga, Dito. iba-iba kaya nagruluwas. May 250, may hanggang 10 pesos. Pero sabi kang Department of Energy, natanag-ugong. Ano? Sabi kang Department of Energy, posible daang mag-rollback sa presyo ng petrolyo, pero pigalat pa yung pinal na datos, sabi kang Yeah. DG. Daron pa di kang inot. May dakula akong kitang stock daan na good for 45. Di sa primero pa sa nabaga. 50 na nga ningon yan. Oh, yan eh. Tapos biglang, di pa nga rin sarong simana, ano ka, nag-increase tulos. Basta, Di pa nagabot sa delivery. Basta- Oh, ngunyan. Bumida pa sa nagkaigwang kon sa problema, luya sa problema, ang rollback mapagalo na. basta ang sabi, igwang supply, mahal lang. Yan, oh. Yan lang, ang asigurasyon, may supply, mahal. Mahal sana. Tao lang talaga nahirapan. Magmahal. Basta, dahil pa ngayon marasyon. Yeah. Sa ibang lugar, nagrasyon na. Ako di ako naniwala ka. Tapos yun, nga rin yung krisis. Ha? Sidot nga ni, di nga yung krisis. Pagkaga, nag-krisis. Nagpakrisis. Okay. Oho. Ang saroon ng pigapot dyan, kung nga sa kakahidali na suguon so Kamara Buda so Senado na ipasar so suspension ng excise tax, nga tatada ay papigwa pa otob. Yes, Duwang yes. simana na. Okay. Ano nga yung pigalat? Pasko? Kaurag. Okay. Alright, Santos Tantos, 170 bilyon kada taon ang mawarang buwis kapag hinali daw ang VAT sa petrolyo sigon sa DOE. Haloy na implementasyon kan suspension sa excise tax sa giraray na question sa Senado. Pantang kondisyon kan salud ni PBBM kudita sa Kamara pigagamit para magduang isip ang mga congressmen sa impeachment. Oho. DOE pipaimbestigaran sa Philippine Competition Commission ang pigsasabing sabwatan sa oil price hike. Oho. Oil companies gigisahon daw sa Kamara. Ipapaapod sa pag-tiripon sa Pitsa 14. Oho. Mantang posibleng rollback sa presyo ng petrolyo, halat-halaton sana. LPG supply kan Pilipinas, sufisyente pa sa ngunyan, apisar ka na lang kao na presyo. Oho. Mantang palit speaker sa Kamara, patakot daw sa impeachment versus VP Sara Duterte, pero ang sabi ni GMA ay vehemently denied na gusto kong salidahan si House Speaker Budgie di ta makusungaya ang sakuyang tiwala sa iya. Ayan. Pagkatapos sa kunyan-ngunyan day pa man napapasa o nababari ang sa indang mutual support durante pa kan dipuntong ama kan speaker. Ayun, Ayan. oh. So may hararom pala na. May harang pala relasyon, ano? Oho. Oo. Okay, so yung VP. Naniwala man sa iba. Naniwala man sa iba. Ilinguntaan ko ano mangyari sa masunod. Iyo, ano? At nagtitipon pa daning mga kaalyado. Pwersa. Oo. Konektado gud sa impeachment yan, ano? Iyo. Oo. Kung masalidan ng speaker, di naturalmente masaralidan ng komitiba. Yes. Oho. Di, siyempre, paano na? Yeah, okay. Alright, Sumalon. so, Dahil pa? Subalon, si Presidente lang na pwede magtao.
Okay. Okay, so yung VP, ano nga, headlines na pagkagato dyan kang PYC Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Orosat, Legazpi City. Basta radyo PYC niyo yan, 37 konektado ko mo maski daing doon. From Newspace, hindi po si Mardila. Good morning. Thank you, Paring Mar. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you, Paring Mar, sa mga headlines in the morning. Sandali lang, tawagan muna natin ang Pag-asa sa latest na forecast sa kamugtakan kang panahon. Ta 5:35 na, mga tugang sa tuyang programa. Ngunyan po daw din Sabado 11 kan April. Ha? Sa 11 ngunyan, mga tugang kan Abril. Sandali lang, ta ringing tabi ang cellphone number kan Pag-asa, mga tugang, baka... Hello? Hello, good morning, Sir Henry. Good morning, tabi amigong Melvin. Yes po, sir. Kumusta ang heat index mo niyan, Aldaw? Mainit mo niyan, pare? Yes po, sir. Medyo mainit po. Ayun, oo. Malapat pala, ano mo niyan, relax lang, ano? Malingahot ang Aldaw tango niyan, ha? Na Sabado, ha? Opo, kumbaga yung heat index po natin ay pwede pong umabot ng 40 degrees Celsius na sa extreme quotient po. Pira, 40? Yes po, sa ngunyan na Aldaw. Oh my, mainit, ha? Extreme caution ang 40, di ba? Yes po, sir. Okay. O di, sige, migo. Go ahead, tabi sa latest forecast. Diyos marahay na pagkaldaw po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB. Asin sa gabos na taga-pakinig asin taga-subaybay kan DCGB. Sa ngunyan na pet sa Abril 11, 2026, sa aldaw ning Sabado ning pagkaaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Rich kang high pressure area ang nakaka-apekto sa may parte kang sirangang kang norte kang Luzon. Mantang sa bagong alas 3 kang madaling araw, ang severe tropical storm na may international name na Sinlaco na nasa luwas kang Philippine Area of Responsibility. Pigakarkulong na sa distansyang 2,715 km, sirangang kang northeastern Mindanao sa coordinates na 8.1 degrees north, 151.0 degrees east. Taglayang kusog na paros na abot sa 110 km per hour halani sa sentro, asin pagbugso kang paros na abot sa 135 km per hour. Mantang halos ang naturang bagyo ay hindi man po naghihiro. Ito pong naturang bagyo ay sa ngunyan ay hababa man po ang posibilidad na maglawag ini sa Philippine Area of Responsibility. Asin hababa man po ang posibilidad na ito po ay makaapekto sa anumang parte kan sa tuyang kadagaan. Mantang digdi sa Bikulan, magiging bahagyang mapanganoron sagkod mapanganoron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga pag-uran o pagkikilat, pagdaguldol. Ang paros ay maluya sagkod moderato na hali sa norte sirangan sagkod sa sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan, magiging banayad sagkod sa moderato ang pag-ukol. Temperatura pigalauma poon 26 sagkod 33 grado sentigrado. Mantang ang sa tuyang heat index po ay pwede pong umabot sa 40 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasubagong alas 5:35 ning pagkaaga. Asin masulnop at yan alas 5:57 ning pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:37 ning pagkaaga. Ini sa Melvin Almohela reporting live, halidigdi sa DOST Pag-asa Ligas. Salamat, amigo. So, good news ito, ha. Nadadangog ko sa imo. Dahil pala may hababaan tsansa na maglaog sa PER o sa PAR iting bagyo, ano, tabi, Melvin? Yes po, Henry. Tama po yung sinabi po niya. Opo. Kaya, bata 110 naman ko, nagkusog-kusog, ano. So, piling matunaw lang siya sa luwas kan PER na tabi, amigo. Ito po ay inaasahan po natin bago pa po ito laog or paghalani na po sa PAR ay magre-record lamang po ito asin ito po ay pupunta po doon sa may magre-record papunta po doon sa may sirangang kadagatang kang area. Ayun, oo. So sarong sa ibong na bagay, malayo bang pumasok sa puso ko sa tingin mo? Hindi naman po, sir. Medyo malapit po kung tutusin. Pilyo ka. Baka po, sir. Malayo.
Chance po. Marayon ang forecast mo, amigo. Marayon ang forecast mo. Wala namang imposible. Okay. Okay, sige Melvin. Salamat sa forecast. Mabuhay ang pag-asa. Wala po, Sir Henry. Salamat and God bless. Thank you so much mga tugang Melvin Almuela sa Kamugtakan Kampanahon. Matindang forecast ni Melvin 40 before mga tugang 6 in the morning. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Nasa linya, mga tugang Angel Mostasa sa dagdag na report. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Angel, good morning Angel. Good morning, VP Henry. Good morning sa mga paraan tabay. Sa mga dugang tapang barata. Sarong tattoo artist, VP Henry, inapigatubudan na tulak ng illegal na droga sa Legazpi City. Ang takdag mo yan sa mga otoridad matapos ang ikinasang bypass operation dyan sa Puro 4 kan barangay Banyo, Legazpi City. Sigun sa Legazpi City Police Station, VP Henry, naging katuwang nila sa sarong bypass operation ang Philippine Drug Enforcement Agency Albay kung sa inagresulta ini kan pagkaka-arrestar kay alias Troy, 37 anyos, sarong tattoo artist, residente kan syudad, asin matapos ini VP Henry na nagpabakal ng sarong pusher buyer, ng sarong sachet ni sa Shabu, kasalida VP Henry iyan ni 1,500 pesos. Alagad VP Henry kan ginibuan na body search duman sa suspetsado, na-recover pa ang 2 pedaso ni na transparent sachet ni pagtutubudan na Shabu na may gabat VP Henry na 0.4 na gramo, asin ang standard price kay ni VP Henry maabot sa 3,000 pesos. Matapos kini VP Henry ang inventory sa tabang naman iyan asin sa presensya kan mga otoridad kasabay na ang mga mandatory witnesses, ipig pa irarom ini VP Henry suspetsado sa mga kanigong dokumentasyon sa mga ebidensya. Kasunod naman basado naman iyan sa nag-i-existir na mga lihis sa tuyang nasyon. Sa presente VP Henry nasa kusudya kan Legazpi City Police Station ang suspect matapos gahanda na ang kasong pagbaylar sa Republic Act 9165 uning Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, mantang siniguro kan Legazpi PNP sa panganat man iyan ni Officer in Charge, Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr. na sindaan padago sa paglapag kan mga personang nai-involto sa proliferasyon droga na posible ngayang magamit ang mga inita nga ning magkaigwa ngayon ng krimen asin maglangkaw ang krimen digdi sa syudad kan Legazpi. Yan, VP Henry, ang mga dugang pupong informasyon halos sa luwas in Zalmustaldo, DCGB News. Salamat Angel sa report. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. O taon-taon, may bareta si Jimmy. May bareta taon si Jimmy. Ang mga batag daangon yan yun, wara-wara sa saod. Supply nin batag, wara-wara da sa saod. Apaguna ko, kansarong Domingo, nagsaod kami, taguso kaya magkaon, kisinap ng batag. So batag na naripado ko dyan, sarada yuton. Buda, wara-wara da tab. Medyo man nga, maluyang nga sir mo niya ng batag, nawara lang sa isip ka, pero pala maski sa 3rd District Canal Bay, ini ang gari nariparo kan sa tuyang mga pag-iriba. Totoo daw ta aramon ta mga tugang ang detalye kayan sa report ni Jimmy. Kung nata po ta ang batag nawawara. Nagdadangog ka Nababatag ang nababatag ang wara. Nawawara ang batag. Joshua Bino nasa linya 15 before 6 in the city. Good morning Joshua. Kaya talaga dapat tigataman ang batag. Ha? Kaya talaga dapat tigataman at ayun ang na nga batag. ni, ang pagkataman bagakaan, pigahalian upak sa palibot, pag burukahon ng upak, ihalian. Oo. Kaya lang, pag iyan inali mo, ikon mo kimaray, pag nag-uuran, istran ang kitubig. Pag inistran ang kitubig, may namok, problema. Correct. Anong batagan maray na paborito mo? Latundan sana. Ako, Saba, tabi gasap na ako eh. Aha. Ano ba gusto? Muro kidato. Ano bang batag na muro kidato? Oo.
Oh, kung isiga akong barkada, ano nga akong gusto mong batag? Sabi niya sa ako, ay, Henry M. gusto ko, braso kidato. Di ba niya akong batag na arugaan? Basta nga igwa nga dyan, gusto ko nga garing nga braso kidato. Okay, go. Yes, BP, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Nadagdag niya tong bareta dahil sa padagos ko niyan na paglangkaw sa presyo kan mga barakalon, lalong-lalo naman BP Henry, mahal ngunyan ang presyo kan bagas. Kung kaya di pagpaadalan, kung posible asin mapupwede na darahon sa Daraga Albay ang programang 20 pesos na bagas sabi BP Henry, tanganing mapakinabangan man kan mga residentes digdi sa munisipyo kan Daraga Albay. May kasuguan na itigpakihuron si Konsehal Julius Duran sa Municipal Agricultural Services Office o kaya MASO sa munisipyo kan Daraga na makipaghuron asin makipag-coordinate sa National Food Authority o NFA asin makihumapot kung napupwede nga ni ng darahon man sa Daraga ang nasabi ng programa na ining BBM rice, benteng bigas meron na pwedeng makabakal ang nagkapirang piling sektor ni na 20 pesos na bagas kung saan kundi ako nasa salat tabi BP Henry kada semana may aldaw na schedule para sa iba-ibang sektor asin pwede kang makabakal ng bagas sa loob min sarong semana sundo sa 10 kilos kung kaya sangon yan sigun kaya Turan importante man na makaabot ang nasabing programa digdi BP Henry sa Daraga Albay ka medyo mahal ang bagas at least makapagbakal man ang mga residentes ni na buro barato pero kalidad man giraray na klase nin bagas tabi BP Henry pero ang sarong sa concern ta bako arog BP Henry sa Legazpi nasa Legazpi baga yaon mismo kan warehouse kan National Food Authority sa Daraga Albay wala man ki warehouse kan NFA kaya syempre saro sa pag-aadalan kung paano ang magiging pasistema tabi BP Henry kung halimbawa marealisar ang 20 pesos na bagas sa munisipyo kan Daraga Albay kundi isang yan plano pa sa nayan tabi BP Henry and syempre magdidepende sa mga ahensyas ng gobyerno na may kapot sa pagpabakal kan 20 pesos na bagas o na mapaonrahan ang kagada na yan kan lokal na gobyerno asin ka nabitan niya itong konsyal na kung posible man na maidara sa Daraga ang 20 pesos na bagas na programa kan gobyerno nasyonal. Yan, sabi BP Henry, ang dagdag na istorya, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali dyan sa Dadamog Alwa. ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige. Mayroon ba tayong paningit ngayong Sabado? Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag karaman sa Morning Hirit. Ngunyan pungaldaw. I-text na po ang mga birthday greetings. Papasadahan tayan. Mga tugang taon-taon lang. Pagkatapos kang paningit. Mga tugang sa Morning Hirit. Tabi sa 0966-203-0034. Tapos sa 0969-088-5548 para po matawanan taki-greeting sa mga kababayan. Shara Milleron, yun na po sa linya sa Kamugtakan kan paningit sa Morning Hirit. Good morning, Shara. Good morning po, VP Henry. Asin sa tuyang mga parantabay. Aram daw nindo na ang mga babaeng kangaroo ang may tulong vagina. Basado sa artikulong na itala sa National Geographic, ang kangaroo kabilang sa grupong pigaapod na marsupials
mga hayop na nagdadaranin aki sa pouch o supot sa tulak. Sa biology, tripartite reproductive tract ang apodigdi. Ang female kangaroo ang may duwang lateral vagina sa gilid na pigagamit bilang agihanin sperm, asin sarong central vagina na pigagamit naman pag mga ngaki nin kangaroo. Yan po VP ang paningit sa morning hirit ngayon na aldaw nin Sabado. Ini po si Shara Mileron. Marhay na aga. Thank you, Shara Maileron sa paningit sa Morning Hirit. Alright, John, sandali lang ha. May kukuha lang ako sa auto, pwede? Pwede ba commercialan? Madali lang. May kukuha lang. Baka akong biskuit. Nag-also man to laso. Madali lang ha. Baka muna akong biskuit. Di magirero ha. Paningit sa Morning Hirit. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline / modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline / modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, but easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo.
Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Nagtataglay na bisat galing ng horsetail extract, pampaganda ng buhok, green tea, pampababa ng blood pressure, ashitaba for good digestion, turmeric at iba pa. Sugar-free, stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, dapat Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket, grocery sa inyong lugar. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa natin. Sandali lang, sandali. Mga birthday celebrants natin. Happy birthday. Happy. Bakit hindi ka mabuksan? Alam mo na sa unlive ko, dahil ka na mabuksan sa kuya. Tabugaro, nagarawarat na talaga ni Junior na cellphone na ini. Dahil pag-asa na ini. Ora na Dahil ko nalugod na bubuksan. Nako, sila makabaka lamang sa kong cellphone niya na sa mga 3 million sa namaga Junior. Sila makaregalo lamang sa kuya dyan. Ano nulisit nga wala, sorry. Oy, i-missed call daw pa ako nindo. Pwede? I-missed call daw pa ako nindo. Tabi. Sige daw, para mabuksa. Dapat tumadog ang cellphone ko yung cellphone na ini. Sige daw. Pag-miss. Tayong kamugtang na cellphone Sandali lang. Tapos, dahil na ini Junior. Anong klase nga ining Henry? Parang yung cellphone nila kabakal. Wara na Tapos na ang ororon. Migo, Migo Joker, hindi ka mapod sa cellphone number ko, Migo. Hindi ka mapod sa cellphone number ko, ta. Ano ini? Madali lang. Hello, Migo. Hello. Hindi ka mapod pa rin sa cellphone ko. Hindi ko nga nakukontak dito eh. Ano mo nakukontak? Dahil nabuksan. Dahil nabuksan. Garot na gawin din madali lang. Baka discharge pali, madali lang ha. Discharge ko ha. Okay. Okay, bye-bye. Baka, grabe nga ang problema mo, Noy. Baka nga yan lubat masana cellphone mo. Baka nga yan lubat. Sandali lang ha. At ako pa, agibantang paagi. At masupong sa ino, tabaka. Bata makuang kita kan mga greetings ngunya na aldaw. Baka nag-text na kamo, day ko na. Sususog, madali lang ha. Tay ka muna. Ay lubat. Madali lang. I-charge sa bunang Maria. Anyway, mga tugang sa mga greetings mo, mamaya na lang. Tamabareta na kami. O mga tugang ang GB nyo. Joker totoo lang ha. Kuha na. Salbata na. Zero pa lang. Kaya man. Pero perang aldaw na kayang nag-route kaya na may kamong cellphone dyan na ano kayang sa kuyang cellphone na ano ito? J9 gud? J8 gud din eh. Ang pag-on kayo ni, may sa side, pipindutan mong dit para magluwas ang screen niya. Yun ito naglulus.
kunin ko niyang pala, naglubat. Pag ako napagal, itapo ko ang cellphone na ini. Itapo ko ang cellphone na pag ako napagal talaga, ha? Ang mga bareta, susunod na. Makalipas lang mga tugang kan mga patalastas. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6, impunto din aga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines. Pag-una ako seryoso na kita. Seryoso na ha. Mga tugang aldaw ngunyan na Sabado, 11 po kan bulan na Abril. Headlines kan mga darakulang bareta. Top 4 sa March 2026 Physician Licensure Examination na estudyante kan Bicol University maabot na maging internal medicine specialist. Mga pamilyang may miyembro na may autism sa siyudad de Legazpi nakaresibin ng tig 3,000 pesos na asistensya pinansyal. Payout gigibuhon sa Abril 21 asin 22 sa second floor kan Pacific Mall, Legazpi City. Sa Lado National Guidelines para sa 10 pesos kada litro na fuel subsidy sa mga public utility vehicle ipapaluwas kang LTFRB. Condition kan salod ni PBBM kodita sa Kamara pinagagamit para magduang isip ang mga kongresista sa impeachment. Sa ibang nasyon, Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu nagsugo ng direktang negosasyon sa Lebanon. Business News, 6 pesos 50 sentimos na rollback sa presyo kan diesel, posible daw sa masunod na semana. 6.50 pa lang. Unposible pa sana. Health News, pagkaturog sa trabaho, magkakatabang para maging mas kapakipakinabang ang empleyado sigon sa mga eksperto. Uliton ta daw ang headline ni Pading Mar sa Health News. Pagkaturog sa trabaho, magkakatabang para mas kapakipakinabang ang empleyado sigon sa eksperto. Ngunyan sa detalyes, mga tugang kan mga bareta sa lado lokal. Estudyante po kan Bicol University na si Dr. Iran Brotamonte maot na maging internal medicine specialist matapos makuha na ikaapat na pwesto sa March 2026 Physician Licensure Examination. Sa entrevista kan DCGB News kay Brotamonte, sinabi kay inahaloy na niyang pinangarap na maging doktor. Saro sa mga naging inspirasyon niya yung panahon na nadiagnose siya nin asthma as in allergic rhinitis na naging dahilan kan pirmi niyang pagbisita sa mga ospital. Sigon kay Brotamonte, ang pag-ataman kan sa iyang mga doktor ang nagudyok sa iya na sundan ang parihong propesyon tanganing makatabang man siya sa ibang tao. Mientras tanto, bago maglaog sa kursong medisina, sarong lisensyadong geologist si Brotamonte. Nagtapos siya nin kursong Doctor of Medicine sa Bicol University College of Medicine as nakakuha nin 89.58% na rating sa nasambit ng eksaminasyon. Aminado si Brotamonte na mapagal mag-adalin medisina, alagad sinabi niya dadako lang naging tabang saya kan suportang nakakuha niya sa komunidad kan Bicol University gikan sa malinlain na aktibidad, organisasyon asin mga propesor asin mga doktor sa universidad. Medicine po kasi itself talaga, nanghirap talaga siya kahit saan naman na school. Yung maganda po kasi sa DU, yung community, maraming activities, maraming orgs, parang kahit mahirap, magkakaroon ka ng maraming kaibigan, and yung doctors din po, nag-guide din sila sa amin para mabawasan yung hirap during med school. Tingog ni Dr. Iran Brotamonte sa entrevista kan DCGB News. Mientras tanto, 1,666 na pamilya na may aki o miyembrong
may neurodevelopmental and learning disabilities sa Legazpi City nakaresibin ng 3,000 pesos na pinansyal asistensya sa gigibo na cash assistance payout sa Abril 21 asin 22. Sigon kay Legazpi City Mayor Hisham Ismail, ang asistensya hali sa Department of Social Welfare and Development of DSWD Bicol sa rarom kan Assistance to Individual in Crisis Situation program kung saan ang pamilyang may miyembro na may autism, Down syndrome, cerebral palsy as in mentally challenged ang magiging beneficiaryo kani. Ang nasabing payout activity gigibon sa 2 aldaw o gigibon 2 aldaw alas 8 nin pagkaaga sagod alas 5 nin hapon sa second floor kan Pacific Mall Legazpi. Para man sa dagdag na detalye o kaputan, manungod sa mga rekisitos, sinabi kan alkalde na makipagkoordinar o magpadala nin mensahe sa City Social Welfare and Development Office. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Jimmy, nasalita na sa linya. Mga produktong batag, wara-wara daw nin supply sa mga saudan. Kuya po ang report. Mamalisyan sa ngunyan, bihira sa mga fruit stand, an mga batag, lalo na sa mga panghimagas o pangdolse. Magin mga batag na pigsasapna kung sainan mga supply, kansiring na mga produkto kadaklan, ali pa sa Davao. Basado sa mga nagtityenda kaini sa pakipag-ulay kan DCGB News, sa mga para deliver kaini, naglimit sa pagbiyahin mga batag dahilan sa mahal na presyo nin gasolina, mantang may mag-abot man na batag, sobra na mga kamahal, nag-aagrangay na ang mga para tienda nin prutas, asin na mga batag sa pag-order o pagbakal kan siring na mga panyenda. Anday masabutan, igwamanin mga mahihiwas na daga, digdi sa tuyang kapalibutan, alagad kikulang supply ni na duma sa mga merkado, arog kan batag, kamoting kahoy, asin iba pa, kung sa ninian pignangala, sa kunata sistemang bibarabluya na, ang mga parauma sa mga pagtaranom, bilang resulta, kulang-kulang unyan, ang siring na mga produktong duma bilang suplemento kuta na sa pagkaon kan mga tao, mantang ansaro pang makangalas, agricultural land, ang kadaklan sa mga kabubuldan, alagad mabuyuman may available na produkto sa mga saudan, palabaw na ang mga presyo. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Kaya daw na rehistrong pagtasin presyo kan mga pangenot na barakalo na sim prime commodities sa Bicol Region sa tahaw kan pag-itaas nin presyo kan petrolyo dahilan kang krisis sa Medio Oriente. Sa programang Usapang Familia, Usapang Consumer at Negosyo sa DCGB, ipinaliwanag ni DTI Bicol Consumer Protection Division Chief Ruben Sumbon na mantinido ang presyo kan mga produkto sagod Abril 16, mantang may ibang produkto na posibleng mantinido ang presyo sagod sa katapusan kan Abril. Sigon kay Sumbon, mahigpit ang saindang pagmomonitor sa mga produkto sa pagikan Price Act kung saan sa katuwang ang DTI o kan DTI ang Department of Agriculture, Department of Health, DNR as in Department of Energy. Sinabi ni Sumbon na katuyuhan kan Price Act na mapakusog ang consumer protection sa paginin pagtala ng presyo kan basic necessities as in prime commodities sa pagikan price freeze, setting price ceiling as in penalizing hoarding o profiteering sa mga panahon ng krisis, kalamidad o prohibited price manipulation. Iba pa niya tong mga bareta sa lado lokal, libreng sirkumsisyon ni opreser kan gobyerno probinsyal ngunyan na bulan. Karen Ala sa report. May libreng circumcision caravan man na ibubukas ang gobyerno provincial kan Albay para iyan sa mga nasa 12 anyos pataas sa Abril 24 sa Biyernes. Iyan ang inanunsyo kan Provincial Health Office kung saan nabing primerong sanggatos sa mga persona ang ako moderan kan opisina asin dapat may ma-receiving text message bilang pagkumpirma sa inyong pag-abilan kay ning libreng serbisyo. Pantangilinaw kang health office na first come first serve basis ini asin nasa eraron pa sa magkakanigong assessment at evaluation ang mga ipapasircumcise ang nasabing aktibidad. Gigibon iyan sa Abril 24 sa ground floor kan Apsemo Building. Yan ang report kanan ana distribution. Mientras tanto,
mga agricultural na produkto sa Bicol, wala pa manin nagkukulang ang supply, sigon sa Department of Agriculture. Angel Mustasa sa report. Pinaikot ng Department of Agriculture Bicol ang monitoring kan pamresyuhan kan mga produktong agrikultura sa rehiyon sa tahaw naman kan krisis na mamatayan dahil sa mga paglangkaw kan mga produktong petrolyo. Inian payag ni DA Bicol Agriculture Program Coordinating Officer Florentino Ubalde Jr. kung saan nagkaigwa na sindanin koordinasyon sa mga respektibong Local Price Coordinating Council para malituminiran ang sitwasyon sa mga syudad asin munisipyo sa rehiyon. Sigun kay Ubalde, nawara pa naman sindang mga report na may mga produktong agrikultural na hali sa luwas kan Kabikolan ang nagkukulang kan supply sa mga merkado. Alagad piga antisiparan ni Daini dahil sa halangkaw na cost o transportation cost dahil naman sa pagsikad kan mga produktong petrolyo. Sinabi ni Ubalde na mantingin sindang nakaantabi sa sitwasyon kan pagkaon sa rehiyon, mantang nakahandang mag-asistir sa mga paraoma asin para sirang Bicolano. Dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Mientras tanto, satellite voter registration sa Dalaga Albay. Madali na pong matapos. Joshua Bino sa report. Programa kan Veterinary Office sa Tabaco sa libreng pagkapon sa mga atayam atama na ayam asinikos nagpapadagos. Report halipo kay Jomar Bien. Dire-diretso ang programa kan City Veterinary Office kan Tabaco na pagkakaponin libre sa mga atama na hayop asin na mga ikos. Alagad inilibre sana sa mga residente kan syudad kan Tabaco. Ini ang pinahayag ni Dr. Kim Romero, City Veterinarian kan Tabaco, sa iyang pag-report sa Sanggunian Panglungsod kan Tabaco sa mga aktibidades kan sa iyang opisina. Sinabi ni Romero na kada Biyernes sa iyang opisina nag-aakunin walk-in na mga mapatapon kan sa indang mga atama na hayop o ikos. Alagad kinakaipuan manggiraray na ang primerong pagbisita sa opisina kan may sadiri kan atama na ayam dengo na pagdaraw ng ayam dahilan ta kinakaipuan pang-i-schedule ini o itong mga instruksyon kaipuan na matawan ko na nin instruction antes nakapunon ang ayam asin ang ikos. Ipinahayag niya na mantinido pa manggiraray na dapat na rehistrado sa barangay sa indang tatawanin serbisyong atama na hayop o ayam o ikos dahilan takong dainin matatawanin serbisyo asin pagbayular ini kan may sadiri kang ayam sa ordinansa na ipinasar kang probinsya na dapat rehistrado ang mga ataman na ayam asin ikos. Sinabi pa ni Romero na itong sa mga barangay sa Tabaco na nagre-request na magkaiguanin libreng castration and spaying o pagkakapungkan sa idang mga ataman, pwede man na mag-request sa inda alaga dapat ang bilang kan mga kaservisyon ninda magsobra lamang sa 10 pero kung nababadigdi pigabisuan na sa nakadoktor na magtuyo na sa nasa sa indang opisina. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Balikan ta mga tugang ang report ni Joshua Bino, hari dyan sa Aluan. Madali nang matapos na pigkukondusir na satellite voters registration kan Commission on Election o COMELEC digdi sa munisipyo kan Dalaga Albay. Inisusog sa naging pakikipaghuron kan DCGB News kay COMELEC Dalaga Election Officer Andy Toledo kung saan sigun sa iya madali nindang matatapos ang sabi ng programa o kaya aktibidad dahilan ta maski aldaw nin Sabado nagtatrabaho ang sa indang opisina sa pagpakondusin ng voters registration sa manlain-lain ng mga barangay sa munisipyo kan Albay. Sigun sa datos ni Toledo, nasa poco mas o menos 8 na sanang mga barangay na kaipunin ng saran hali sa 54 mga barangay sa munisipyo kan Daraga kung sa sigun kay Toledo kaipuan man ning approbit saran kan mga residentes tanganin ng makapagparehistro bilang botante asin makapagpartisipar sa makabuto na barangay asin SK election
sa Nobyembre ngunya na presente nga taon. Susog sa schedule niya na pizza 11, yaon na Comelec Daraga duman sa San Vicente Pequeño. Sa pizza 16, yaon naman sa Barangay Sipi, pizza 17 sa Barangay Tabon-Tabon, pizza 18 sa Barangay Tagas, pizza 24 sa Barangay Talahib, asin pizza 25 man kaining Abril sa Barangay Villa Hermosa. Ang venue na satellite voters registration sa kanya-kanyang mga barangay hall. Kanaon bitan niya tong mga barangay. Kung nasain, pwedeng approve sa ini kan mga residente, day na madaman mismo sa opisina kan Comelec, dito sa sentro kan Daraga. Dagdag na bareta, John Robino, DCGB. Oras Pilipinas, 15 makalipas ang alas 6 ng morning. Masunod ang mga bareta sa lado nasyonal. Makalipas po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Anom na dekadang nang nagsisilbi nin may pagmakulog asin nagahatod nin magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix na tataglay ng bisat galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa. Sugar-free stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi.
Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang Lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta at very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. BC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. BC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. BC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/Albay Computer. Congratulations, Mommy and Daddy! Ako si Doc Mike. Bakunado na po ba si Baby? Bago umuwi, siguruhing mapapakunahan muna si Baby ng BCG vaccine para sa tuberculosis at Hep B vaccine naman para sa hepatitis B. Ito po ay libre at kailangan ng lahat ng bagong panganak na sanggol. See you po ulit pag 1.5 months na si Baby para sa kanyang unang bisita. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni Baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. GB News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga darakulang bareta, alas 6:20 na po nin morning. Nakatalaan pong ipalawas kan gobyerno ang guidelines sa pagtaon nin 10 pesos kada litro nin subsidiya sa mga driver kan mga pampublikong lunadan. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi Land Transportation Franchising Regulatory Board o LTFRB Board Chair Attorney Vigor Mendoza na nakahanda na ang publiko na itagama digdi sakop kan 10 pesos per liter na fuel subsidy ang sobra sa 142,000 na jeep asin UV Express na nagbabiyahe sa bilog na nasyon. Sigor kay Mendoza, maabot sa 14,000 na gasolinahan sa nasyon ang mapartisipar sa pagtaon ng subsidiya. Kamabutan kang programa na matabangan ang kapatsuper asin pasahero na mabawasan ang pasanon ngunya na mantinidong halangkaw ang presyo ng petrolyo. Pag-abot sa PUV, kaibahan sa mga service contracting program kan gobyerno, siniguro kang LTFRB na day abuto nin siyam-siyam bago mabayadan ang mga operator. Mapaluwas man ang LTFRB nin bagong fare matrix para sa 20% na diskwento sa gabos paapera sa presenting diskwento sa mga senior citizen, persons with disabilities asin mga estudyante. Kung gurano daw itinaas, dapat iyuman ang rollback. Ini ang pangapunan kan mga tsuper ng jeepney kasabay kan piglauman na sa dito na oil price rollback sa masunod na semana. Sigon sa mga ini, baha-babaon din marhay ang rollback kung magkakawat sana sa 250 pesos, sagod 8 pesos o kaya sa 2 pesos 50 sentimos, sagod 8 pesos base man sa projection kan mga oil players. Sendang sinabi na bako man giraray ini supisyente dahil sobra sa 150 pesos na ang kada litro ng diesel asin ang naiuli na sa naninda sa sendang pamasada iyo ang nasa 300 sagkod 400 pesos
Dagdag pa kan mga driver na daing kwenta ang nasabing rollback dahil dai pa ini nangangabangaan sa inilangkaw na diesel sa apat na simanang nagkaigwanin big time price hike sa kada litro ng diesel. Sa indang sinabi na maski nagbawas ang mga operator ng jeep asin voluntaryong ngunyan na 400 pesos pero wala pa man ang giraray sindang dilihensya kaya kay panindang magdagdag din oras sa pagpapasada. Pinagkakarkulong maabot sa 170 billion pesos kada taon ang nawawarang revenue kang nasyon in kaso tanggalon ang value-added tax o VAT sa mga produktong petrolyo sigon kay Energy Secretary Sharon Garin. Apisar kan piglinaw niyang bako siya hali sa Department of Finance, ipinahayag niya na dakulang epekto kaini sa koleksyon in buwis kang nasyon. Sigon sa Secretary, kay puhan na bagong lay para mahali ang VAT sa petrolyo. Sinabi niya na ang VAT iyon ipinataw sa irarom kang National Internal Revenue Code na sarong lay na ipinasar kan Kongreso. Matapos ang tulos na ipinasar sa Kamara asin Senado ang lay na masuspender sa excise tax sa petrolyo, tanganing simbagan ang pagitaas kan presyo ng produktong petrolyo sa giraray na pinag-question sa hearing kan Senado ang haloy ng pagpapautob kaini. Sa pagdangog kan Senate Committee on Agriculture, tinawanin doon ni Senador Bam Aquino na 2 semana na dapat ining naipautob poon kan maipasar tanganing mapababa ang presyo kan petrolyo sa nasyon. Sa giraray man na binuksan ni Aquino ang propestong pagsuspender sa value-added tax o VAT sa petrolyo. Sinabi niyang malinaw na nagdarangog kan Senate Ad Hoc Committee o Ad Hoc Protect Committee na mismong an oil companies na ang nagsasabi na kaya nindang ipautob ang suspension sa buwis sa petrolyo asin tulos kaining pagpapababa sa presyo kan sa merkado. Dagdag pa kan senador na dapat manatawanan ng atensyon kan gobyerno ang pagmantener na bukas ang mga eskwelahan para sa edukasyon kan mga jóvenes asin masigurong may marhay paman giraray na serbisyo sa ospital sa taho kan halangkaw na presyo ng produktong petrolyo. Ipinaghalimbawa ni Aquino ang naging aksyon kan gobyerno kan nagkapirang nasyon na parehong apektado sa nangyaring gyera sa Medio Oriente na bining ipautuman kan gobyerno kan Pilipinas. Kaibahan sa mga ini ang libreng public transportation sa Australia, simanal na cash assistance sa New Zealand asin Ethiopia kung sain gabos na namanuaan nakakaresibin ng subsidiya asin bako sa naan sa indang sektor ng transportasyon. Sa huri, saro pa man giraray ng apudan sa Senado ang pangaipuanin komprehensibong plano asin tulos na aksyon gikan sa gobyerno. Nagkoordinar mga tugang ang Department of Energy sa Philippine Competition Commission o PCC tanganing investigaran ang alegasyon na posibleng sabuatan o cartelization sa simanal na oil price adjustments. Sigon sa Department of Energy o DOE Secretary Sharon Garin, dapat investigaran kung may nangyaring anti-competitive behavior sa pagultanan kan kumpanya ng petrolyo lalo na nareriparo na sabay-sabay ang pagitaas kan nagkakapareho na kantidad sa dagdag presyo. Sinabi ni Garin na bukas ang ahensya sa pagriparo o pagripaso kan presenting sistema kan simanal na price adjustment tanganing mapakaray ini kasabay kan giya hali sa Kongreso. Piglinaw ni Garin na ang halangkaw na presyo ng petrolyo sa pangkinaba na merkado ang panginot na dahilan kan pagitaas alagad handa ang DOE na magtaunin kinakaipo na dato sa PCC para sa hararom na investigasyon. Tinawanin doon kan opisyal na ang pag-aram kung ano man na pagsuhay sa PCC asin dapat agihon sa tamang proseso. Handa man ang ahensya na ibulgar ang pangaran kan mga kumpanya ng petrolyo sa oras na mapatunayan na nagsabuatan ang mga ini sa presyo. Sinabi ni Garin na dahil siya magduduwa-duwang i-anunsyo ini basta may pinal na desisyon hali sa magkanigong ahensya di gobyerno o magkanigong ahensya o korte. Bigagamit ang mga chismis na may seryosong helang si Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin kodita sa liderato kan Kamara de Representantes tanganing magduwang isip ang mga kongresista na suportahan ang impeachment laban kay Vice Presidente Sara Duterte. Inan sinabi ni Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon sa sarong entrevista kan kunhapoton may kinaraman sa report na igwang pigbubusol na kodita sa Kamara para masalidahan si House Speaker Faustino D. III. Sigon kay Ridon, masalidahan sa nasidikon mayoriya ang suporta sa isalida asin base sa nangyari sa Kamara ini marealisar sa ngunyan. Bako man magkakanigo na palatawon ang pagsalida kang liderato kan Kamara mantang ang sesyon nasa halabang break dahil sa Mayo pa man giraray mabukas ang sesyon kan Kongreso. Bareta sa luwas kan Pilipinas, masunod makalipas po kay ni alas 6:27 ninaga.
GB News Express. News Express. GB News Express. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Nagtataglay ng bisat galing ng horsetail extract, pampaganda ng buhok, green tea, pampababa ng blood pressure, ashitaba for good digestion, turmeric at iba pa. Sugar-free, stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, dapat Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket, grocery sa inyong lugar. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Congratulations, Mommy and Daddy! Ako si Doc Mike. Bakunado na po ba si Baby? Bago umuwi, siguruing mapabakunahan muna si Baby ng BCG vaccine para sa tuberculosis at Hep B vaccine naman para sa hepatitis B. Ito po ay libre at kailangan ng lahat ng bagong panganak na sanggol. See you po ulit pag 1.5 months na si Baby para sa kanyang unang bisita. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni Baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Inihahatod sa Indo kan Department of Environment and Natural Resources Regional Office No. 5 ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman manangod sa satuyang kapalibutan asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, 6:31 in morning. Bareta ngunyan sa Lado Nacional. Kaya bareta sa luwaskan Pilipinas. Nagdaw po nin permiso si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa mga direktang o para sa direktang pakikipagnegosasyon sa Lebanon. Sa lalong madaling panahon, ang lakdang na ini may kamaubutan na disarmahan ang mga militanteng Hezbollah na suportado kan Iran asin magbilong din formal na koneksyon sa pagultanan kan duwang nasyon. Apisar kan may planong paghuroron. Hirawanin doon ni Netanyahu na wala pang tigil putukan o ceasefire sa Lebanon. Ang Israel asin Lebanon iyon teknikal na nasa estado ning giyera pun pakan pagmukna kay ni kang 1947.
Padagos na bumbahon kan Israel ang Hezbollah sagkod na masiguro ang kaligtasan sa norteng parte kan sa indang nasyon. Sa ngunyan, wala pang opisyal na kasimbagan ang gobyerno kang Lebanon may kinaraman sa pahayag na ini. Sigon sa mga report gikan sa US officials, pigilauman na magpuon ang Israel-Lebanon negosasyon kasunod kan simana na sa State Department sa Washington. Magigirumduman na sa graray nag-init ang tensyon sa Medio Oriente matapos isarado graray kang Iran ang Strait of Hormuz bilang kasimbagan sa Syrianin pambumubak kang Israel sa Lebanon. Apisar kang kasunduan na duwang simanang ceasefire o tigil putukan na napagkasunduan ka nakaaging Martes kan Iran, Estados Unidos asin Israel asin kamaubutan na pugulan ang patakot ni US President Donald Trump na maglansanin mahiwasan na bombing campaign kontra sa Iran. Alaga nagkaperang oras na matapos ang anunsyo, niyog-yog nin pagsabog ang Beirut na nagbugtak sa entonces sa nasabing 11th hour deal. Nagluwas na may magkakaibang bersyon ang lamang lado may kinaraman sa term kan kasunduan. Sa lado kang Israel, tinawanin doon ni Netanyahu na bako sakop kang ceasefire ang laban ninda sa Hezbollah na kalyado kan grupo kan Iran. Business News. Matapos ang sunod-sunod na simanang aumento sa presyo kan petrolyo, pigilao man daw na mababa ang presyo kaini sa masunod na simana base sa primerong apat na aldaw na trading sa world market. Ang anunsyo kan petrolyo marolback daw ni sa mga minasunod na kantidad. Diesel 10 pesos 50 sentimos kada litro, gasolina 50 sentimos kada litro, asin kerosene 5 pesos 30 sentimos kada litro. Sigon sa Oil Industry Source, ang pagbaba kang presyo may kinaraman sa paramiantras na kasunduan na duwang simanang ceasefire entre kang Estados Unidos asin Iran. Pigilao man na iluluwas ang opisyal na price adjustment sa Lunes asin ipapautob sa Martes, Abril 14. Katakod kay ni pinahayag kan Department of Energy na dapat maglaom ang mga Filipino na mabilta sa pre-war levels ang ano man na oras maski magpundong niya na aldaw ang gera sa major oil producing regions. Paliwanag ni Energy Secretary Sharon Garin na ang global factors kaibahan ang damaged oil infrastructure asin naggalangkaw na delivery cost nagpapadagos ang halangkaw na pump prices. Health news, mga tugang. Ang pagkaturog daw sa oras ng trabaho nakatabang para mas maging produktibo sigon sa mga eksperto. May problema ng mga manager kay ni News Director Mar de la Cruz sa report. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Para maging productive, mahalaga ang tamang paingalo. Sa katunayan, sigon sa mga eksperto, maski ang simpleng pagpa-power nap in between works o during breaks, dakula ang may tatabang sa satuyang salud asin pag-isip. Alagad pagiramdom ka mga eksperto na may mga tamang paagi nin pag-power nap o idlip sa Tagalog. Natakod din nagpaluwa sa mga health experts nin mga paagi on how to do it properly. Step number 1, the best time para mag-power nap iyo ang pagkatapos nin pangudto o between 1 p.m. to 4 p.m. 25 to 30 minutes sana nin power nap sufficient na para may balik anawarang energy sa lawas after working so hard and meeting deadlines. Step number 2, uminom ning kape o tsaa asin tulos na mag-power nap. It will take 15 to 20 minutes bago umepekto ang caffeine sa lawas kaya tamang-tama ini para makondisyon ang lawas for resting asin by the time na magmata you feel alive and wide awake dahil sa eksakto sana ang pag-lock-in kan caffeine sa imong sistema asin ma-energize sa imong pag-iisip asin lawas. And lastly, but certainly not the least, step number 3, put power napping in practice asin bako itong kapag natripan mo sana o sumpungon ka sana. Sigon sa mga eksperto, i-schedule sana ani asin gibo na habit o routinary sa pagi kay ni makokondisyon ang lawas to proper resting. Paliwanag ka mga health experts na dakulan role kan paingalo sa tuyang sistema bako sa nang tanganing makapagpaingalo kundi sarong paagi to become productive and efficient bilang empleyado every single working day. Health news from Newsbase, Mar de la Cruz.
Thank you Panigmar. Yan pala ang pig-apod na power nap. Yung manangan ano. Maski nga ni ano po kan sa to siesta. Mina siesta, di ba? Pag-asa Ligaspi sa kabugtakan kang panahon. Kasabay po si Melvin Almuela sa detalye kayan. Good morning, Melvin. Sa kanya napet sa Abril 11, 2026, saldaw ning Sabado ning pagkaaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon, rich kang high pressure area ang nakakaapekto sa may parte kang sirangang kang norte kang Luzon, mantang sa bagong alas 3 kang madaling araw, ang severe tropical storm na may international name na Sinlaco na nasa luwas kang Philippine Area of Responsibility, pigakarkulong na sa distansyang 2,715 km, sirangang kang northeastern Mindanao sa coordinates na 8.1 degrees north, 151.0 degrees east. Taglayang kusog na paros na abot sa 110 km per hour halani sa sentro, as in pagbusok ang paros na abot sa 135 km per hour. Mantang halos ng naturang bagyo ay hindi man po naghihiro. Ito pong naturang bagyo ay sa ngunyan ay hababa man po ang posibilidad na maglaw ini sa Philippine Area of Responsibility. As in hababa man po ang posibilidad na ito po ay makaapekto sa anumang parte kang sa tuyang kadagaan. Mantang digdis sa Bikulan, magiging bahagya mapanganoron sa kod mapanganoron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga pag-uran o pagkikilat, pagdaguldol. Ang paros ay maluya sa kod moderato na hali sa norte sirangan sa kod sa sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat as in kadagatang kang Kabikulan, magiging banayad sagkot sa moderato ang pag-ukol. Temperatura pigalauma poon 26 sagkot 33 grado sentigrado, mantang ang sa tuyang heat index po ay pwede pong umabot sa 40 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasubagong alas 5:35 ning pagkaga, asin masulnop at yan alas 5:57 ning pagkahapon. Ini sa Melvin Almohala reporting live halidigdi sa DOS Pag-asa Ligas. Salamat Pag-asa sa report sa kamugtakan kan panahon. Mga tugang iyan po detalyes kan mga darakulang bareta sinurat po sa news base ni na News Director Mar de la Cruz, katawang si Jenny Balyaran, Shara Meleron at si Nicole Ann Gloriani. Asin ang report kan Megaforce Patrol hali po dyan sa Alwa. Sini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Hello po! Ako po si April, isang health worker. Nay, 1.5 month na si baby. Pwede nang simulan ang 5 bisita. Sa unang bisita, pentavalent vaccine para sa diphtheria, tetano, pertussis, pulmonya, meningitis at hepatitis. OPV naman para sa polio at ECV para sa dagdag na proteksyon laban sa pulmonya at meningitis. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Baretang kulalapnit! Sandali lang yun ha. Ulitin mo mamayaan yun. Sandali lang ha. Dito muna tayo mga liver lovers. Kumusta po ang lifestyle natin? Party on atay later. Nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid. Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamin. May mabisang silimarin pa din para sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na tay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang Pro. Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maring maging support o makatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet, exercise at kasamang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus, multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magagalit. Konsuelo lang ito, digdi po mga tugang sa morning hearing. Ang balitang ito ay masama, huwag tularan. Huwag na huwag pong tutularan ang ganitong mga Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Si Isay daw ini. Kaya ba po mga tugang si Joshua Bino. Good morning, Joshua. Uha. Good morning, BP. Good morning, Josh. Good morning, BP. Good morning, Josh.
Good morning po, BP. Good Okay man po. Ano ang nangyari dyan? May napakumusta pala sa imo Ha? May napakumusta sa imo. Sino daw? Kaklase mo da ini. Kaso hapon nahiling ko eh. Aha. Pero lingaw ko man na naging estudyante ko siya. Kaklase nga niya ako, sir, ni Joshua Baga. Pero nga niya ako, lingaw ta kang naging estudyante ta ka. Sabi sa kuya, matakay ba ako si Mrs. Iba kasi nga, sir, sa iba ka nga, sir, palagi kasi nakatingin. Pigbulak ko gan ako ni Mrs. Kimata. May moto-moto pala. May moto-moto. May moto-moto. Pakailan nga sa ko ni Mrs. nga ako. Bye. Ano nangyari? Uha. Sisay daw ini. Na? Tarong opisyal de gobyerno. Na? Kinuramos nin tamuyaw. Kan sa iya man na kapwa opisyal. Nako. Dahil sa hilig kay ning mang oroakboy asin mga pros nin empleyada. Tinamuyaw? Aha. Nako. Baka nagselos nagtamuyaw. May duda ako. Sige, dagugong ko daw ha. Dagugong ko daw. May duda ako. Sige, go. Sikon sa kulalapnit. Sabon na sa nangaya ang tulang, garo naman sa nang nagkarigos. Sinubo? Grabing subo? Sinabo na? Sinabon-sabon? Sinabon-sabon, okay. Yung dinaraplos sa nervyos si opisyal. Sa talagang nakatana nin marang-harang na tamuyaw. Okay. Ang istorya, sa sarong aktibidad, okay. Bisita asin partisipante ining si Sir. Si Sir? Aha, si okay. opisyal. Ang problema, garo nga yang dai nakakapagpugol kan magatol na kamot. Aha. Dukot-dukot na sa sarong empleyada. Minasandig, minaakboy, dahil na mamahungok, hinapros kay ni sa abaga, si empleyada. Ay bako mare, siguro orak ba gid pwede pero bang sandoy. Gari, pwedeng pasensyahan ta ka kung orak ba garo, pwede lambing-lambingan orak ba. Pero kung gari may sandoy na, ano bang sandoy? Minasandig. Ang sandoy kaya sa muya, itaas ang legs, titaas man sa legs niya. Iba, ito ang sandoy sa mo. Tapos sanday, di ba? Sandoy mo nang gatiginibo. Sandoy, kasarabay subitis na ang sandoy kaya sa mo, arog kaya ni Joshua. So legs baga, so legs niya, ipapatong sa legs mo. Yan. Ang apod kan sa mo, sandoy o sandayan mo daw nga ako. Ang sandoy pala sa hurandig. Orandig palan. Kaya sa muya ka sa surusugon, pag sinanduyan ka, pag nagsanduyan ka mong do, may problema. Yan pala, sa'yo na palang, gari hurandig sana. Hurandig. Ano nangyari? Inorohapros. So, abaga ni empleyada. Sala naman yan. Gersobra naman yan. So, nagsandoy ka na, mahapros ka pa. Correct. Gerosala naman yan. Kagulpi ka na. Kagulpi ka naman. Agumon mo na sa biyo pa. Kumamuya sa imo. Ngunyan. Ang problema, bako man palang Santa Claus. Gusto mong sabihin, Diyos, pag close ka mo, pwede mo nang gibuhon yan. Kung puro barkada man nga ka mo, komportable man nga di, tugutan ka pwede. Pwede pala pag buro friends na, kuro komportable na. Pwede na mga surusandoy. Ano ba, may ano man ka mo, may more mutual understanding, pwede. May MU. Ano meaning kang MU? Mag-un. Tama ka. Pwede na mga surusandoy pala. Paano mo naaraman yan? Nagaro pwede na yan. Sabi sa istorya.
Bebe, Ano? sabi sa istorya. Istorya? Aha. Gari parehong aram tang dawa istorya eh. Gari istorya sana. Naistoryahan man ako eh. Naistoryan man sana. Pwede man pala niyan. Aha. Ngunyan. Ngunyan. Siyempre, si empleyada, nag-uusip sa busing. Si busing, kinaistorya man si opisyal. Abay ka ngayon pagparapang hapros. Kung dahil man ka mo close. Ay, nag-advise lugod. Aha. Nag-advise lugod siya. Nag-advise lugod. Na kung close pa lang, pwede. Adalang ko daw yan. Ki-close pa lang muna. Tapos palang close muna ka mo. Aha. Sabagay, pag close na ka mo, bako lang yan ang abuto nindo. Sige, ngunyan. Bako sa nasandoy. Kinanduming naan. Dahil ko makuha, dahil ko ma-determine na yan. Tako, dahil istoryahan man sa nakaan. Kayo man. Dahil istoryahan ako ng mga araw ka na bagay. Bata Sabado ngunyan, dahil ko opisina ngunyan. Saan pa ngayon si sir? Oo. Nagdayo na sa nangane. Nagpapasopog pa ang sa dere. Relax sa nangane ngaya sir. Oo. Puro kontrolon. Ang gatol kan kabulmog. Okay. Ang technique, ang advice pala ni sir, dapat close muna. Close. Ang apod kang gari pipagar kun sa bayong pipagaro kun sa manok. Correct. Pagaroon mo unay. Kuning malumbay makawili-wili. Kuning malumbay makawili-wili. Itsura ni Engelbert Humperdinck. Bidbid mo yan, dahil. Dahil. Mga Justin Bieber kan bidbid mo na eh. Iyo. Pero si Nicole, ang pigatrampong singer, dahil niya damit bidtaki pa siya, nailing mo ng babayi at. Okay. Ngunyan. Ngunyan. Si sir, nasupgan. Okay. Oha. Joshua, pasiguro. Goodbye. Napaisip ako naman May technique pala Kung kamo sa Morning Hirit, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. May Sandali lang. Ungunyan da tabing aldaw, sabi kang Pag-asa, mga tugang an heat index tabi, ha? Ang heat index daangon yan, posibleng umabot sa 40. Storyang may init, pamahawan sa Morning Hirit. Ang heat index daangon yan, mga tugang posibleng umabot sa 40. Sabi ni ni Melvin, ang apudakan, extreme caution. Dapat na mag-ingat, magparuluwas tabi. Kung mga udtuho na, magpalipot-lipot lang sa kunsain para po mga tugang maka-relax kitang maray. Iyo po. Ang pigaapod mga tugang na ang pigaapod mga tugang na init, dakol na tabi ang nakwan. May mga sitwasyon na dapat magbado nin mga manipis. Anong dapat na kulor lin bado pag tag-init? Ano nga ya, pwede nga ya ang white, no? Ang mga light color, mga pastel colors. Yan. Mga light blue. Baksa, so bakit ang black kaya, matindi ang absorption diyan kang init. Kaya pag naka-black ka, lalo kang init ng lugod. Yan. Kaya, dapat, mga tugang, magamit kanin bado na manipis, mga light colors lang, tabi, no? Tangani na maka-adapt kita sa sitwasyon kang panahon. Kasapon baga pigiristoryahan tando man sa programa tang sa programa tang
ano nga po ito? Pinky on mo, baby. Dahil ka pwede ka mag-sleeveless, pero so sleeveless na disente. Tabi, so dakula ang sa may abaga ba kung na spaghetti naman yan. Kung harakao naman paminsan, iba naman ang iabutan kan hiling sa tuya kan mga tao, hendo kan mga tao, lalo sa mga girl dyan. Pwede man na mag-sleeveless tabi, pero so utong sukon sana. Ade, buda, so pag nag-sleeveless ka, so maray man tabi ang pakaahit kang kilikili kung babayi ka. O maray ang paka-wax kaan. Nakiarap ka sa kilikili me. Anong labot mo kaya dyan? Seriously, joke lang po ito, karaw lang po ito ha. Pero databen mga white, light gray, pastel colors, ngaya, light blue, lavender, mint green. Yan. So mga, iwasan tabi mga tugang ang kwan. Tan mga light colors reflect sunlight and heat. Keeping your body cooler than dark. Ang dark na tabi, heat absorbing shades yan. Pwede man na sa mga breathable na mga shirts, loose clothes, as in po iba pa, na mas komportable kita. Pero sa kakomportablihan ta mga tugang sa pagbado, dahil naman po magbado kita ng gari nag-oral seat naman. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Siya'y lalaking hindi inuumaga, paninindigan ay hindi nababago, mapagkatiwalaan sa lahat ng bagay, sa bayan ay tunay na Henry Maceda, VP Henry Maceda, de calibre na broadcaster, kredibilidad ay tunay na dakila. Sa pagtabang malalaoman, Kadoroy Awardi pa. Ang hapon ni VP Henry, narito na sa DZJB ngayon na Henry Maceda, VP Henry Maceda. Tinig ng bayan, puso ng Legazpi, tunog na maasahan. Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ako 7:30 sa programang Radyo Klinika sa DCGB. Ini po si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye, mabuhay. Attention! Attention! Mga paraantabay, may